Pamareta Kabupaten Toba nuengo padalan aturan mangyutom pareta sian Kementerian Dalam Negeri. Nama dok asa unang saisude ASN Karejo sian kantor. Marhite aturani 75% ASN Karejo sian jabu, jalana 25% naik Karejo di kantor. Marnida godang ni masyarakat nahona kopi 10 sia lamu martaba-taba diori pamareta do gogoni ASN na Karejo sian kantor jala gumodang mana Karejo sian jabu. Dang holani alai ulah kodo muse bahenon ni pamareta surat na mengorai patupa ulon adat asa unang say marpungu-pungu akan natorop. Ditagam do marhite aturani dang say martaba-taba benahona site kopit 10 sia di Tobaon. Hatoranganon di pasahat amalalo sima jutak parhatani satgas kopi 10 sia di Toba di hari Selasa tanggal 27 na salpu. Kerja ASN work from home atau WFH 75%, sedangkan di kantor 25%. Namun ini sangat-sangat situasional juga. Ada saja memang ya yang tidak bisa melakukan pekerjaan dari rumah, ada yang harus datang ke kantor. Jadi kalaupun sudah ada penetapan ini sangat-sangat situasional juga. Kita lihat pekerjaan-pekerjaan kantornya. Sahat tu tanggal 27 na salpu adong 575 halak na dibagas parsaiton kopi 10 sia. Jalanunga adong sia 110 sia halak na malum, ale pola do sahat 50 sia halak na marujung ngulu hinor parsahitoni. Sia Toba TV mabaritahon.